Phooj ywg tuaj saib twm, tuaj xauj twm, xyuas twm. Muab twm tso nrad, yuav heev li. Pub ob tug zaub rau no. Yuav tag nrho li. Muaj tub mas ntxaug heev na. Txaus tiag tiag li. Txawm saib ntxaug tshaj plaws. Loj los noj teb nkoj no. Yuav tiag. Twm mas yuav tsis yuav, tuaj qhua teb ncig tsis muaj qhov zaub li. Pom ob tug tau ces txiav tus tau rau no lawm. Twm mas tsis paub hais, yuav tau zaub noj li lawm. Qhuav heev, twm no heev, cov nyuam twm no mas tsis paub hais qhov yuav tib tom no li. Ces rov qab txog ntuj tshav seb, ntuj qhib tshiab seb puas zoo nkauj xwb lauj. Cov phooj ywg, muaj neeg nyob, yog tias yus zoo li tus twm no xwb yus yuav cas ua tau neeg na. Yus ib tug li tus twm no xwb. Kuv tus tus no ntag na, tus me quav pub pub zaub no. Nej pom no na cov phooj ywg, tias tsis loj thiab tsis zoo nkauj los txhob xav cas na, rau qhov tias lub neej peev xwm ces los tau li no xwb. Hais hmoov thiab no yog tau tus no. Txawm li cas los txhob chaw nws nyaj cas nws muaj lub ncauj ces nyaj nws yuav tawm loj. Tau tus loj los lawv tus loj ces yus tus nyaj yuav kuj yuav loj li lawv tus thiab. No, tus no yog kuv txiv faib na. No faib ob tug luaj li no, ob tug me nyuam twm luaj no tiam sis mas tus kwv ces nws ncauj muaj ntsis nrawm thiab ncauj muaj ntsis liab ces nws txawm hais los faib ces nws txawm xaiv tus loj zog na. Ces kuv ua tij kuv tias tsis ua cas ces nws yuav tus loj los yeej tau kawg. Ces tsuav yog tau ib txoj tsiaj ces kuv lam yuav tus me los tau tag nrho no na. Ces kuv tsis xaiv na, kuv tsis xaiv, kuv cia nws xaiv tag huv si es kuv mam yuav. Ces nws tias nws xaiv ces nws yuav kiag tus loj no na. Kuv tias koj yuav tus loj los koj yuav tus loj, kuv yuav tus me tsis ua cas no na. Ces kuv yuav tus me no tam sim no mas nws noj heev, noj heev li, txaus ntxaug li, tuaj xyuas li no lam pom tej tus tau no ces lam txiav tej tus tau rau noj. Rau qhov tias nws yuag yuag li thiab tsis muaj zaub ces av liab ploog xwb ces li qhov nej pom ntawm no xwb ces tsis pom qab noj dab tsi ces xawb tau zaub noj li ces tuaj pom ces hlub hlub ces lam txiav ob tug tau rau noj. Cov phooj ywg, tsis pom qab hais cas li lauj, lub neej zoo li no xwb ces xij peem nws nyob nws saib zoo li cas ua lub neej puas yuav nce tau ib qeb xwb os. Cas xav kom tsis pom qab hais li lauj. Xav kom xwm luag tej los tsis xwm tau li os cov phooj ywg. Txawm tias nej pom zoo li no xwb los nej txhob xav cas na, kuv tus twm ib tug me me li xwb los ib rau qhov tias txoj hmoo tau tus no los mam sij hawm seb ib hnub twg nws puas loj na, seb nws puas loj nws puas ua tau ib tug txiv twm na. Peb cov Hmoob nram Nyab Laj rau nram no ces hu txiv twm tiam sis cov Hmoob nyob rau pem tej ces lawv hu ua txiv nyuj no, yog ib tug txiv nyuj. Luag tias txiv nyuj txiv twm no ces yog sab Hmoob Suav ces luag thiab sab uas Hmoob npuas nyob tso rau pem npuas cim teb Suav ces luag hu li ntawd na. Npaj nyob zoo cov phooj ywg, li no xwb na, mam sib ntsib dua na.